Twa enn ti komersan, twa. Be tann sa. Wi, madam, bonzour. Wi, sa, atann, madam. Sa va demann minit enn kou, mo rann sa misie la so kas. Wi, kouma ti dwa ou la, atann, nou rekont enn kou la. Wi, savedir. Trouve, pa fer kouma sa ti komersan la, si li ti servi enn Pay Station Max, li ti kapav pran tou so bann peyman atraver sa masinn la, so peyman pas pli vit e donk li kapav fer plis lavant. Anplas li pe kont ti kas pou rann isi, rann laba, rann madam, pe dir tchombo. Zozo, zot pe dir mwa pran bann masinn kart, pran bann masinn kart. Me masinn kart extra ser lavi, ha, extra ser. La ki mo bizin fer, mwa mont mo bann prodwi, mo perdi kliyan koumsa, mwa pran, ha, mwa. Pa avek Pay Station Max, sa ti masinn la inn fer pou bann ti komersan. Ki vedir ki to tranzaksion li mari ba, li 2.5% pou bann peyman atraver kart tou labank ek 0.7% pou bann peyman atraver aplikasion peyman mobil. Donk bann ti komersan, zot avantaze. Donk ayla, sa se bann lavantaz servi Pay Station Max pou bann ti komersan. Sorry, mo deranz ou. Be, mo tann ou pe koze depi taler la. Be, peyman par mwa ki arive? Non, pena monthly fee. Ah, be, fre instalasion. Sa si pena, pena setup fee. Eh, me pa resi, ya, ti masinn la, prêt pou ale. Non, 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 non. Ala fer enn aplikasion pou gagn pou bann ti komersan. Lor sa nimero lor WhatsApp la, la. Ah, sa nimero la? Sa nimero ki pe afise la. Ale, al fer toutswit. Pay Station Max, li avantaze pou bann ti komersan, sa mem pe dir zot, zot bizin fer zot aplikasion zot si, zot bizin pa tarde, pa perdi letan. Pa dekas dan ta, avek Nick's Pay Station, nou lavi serye. Napa kas san kas. Epi dir nou napa pankot, partou kot nou ale. Pa dekas dan ta. Nick's Pay